الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къубаалдаса шагьаралде, уже жаниве Мадиналде къватӀив вахъараб бакӀалъул, къватӀив вахъараб мехаца, рузманалъул заман тӀадеги щун, гъос рузман байги Мадиналде щвеледего. Гьеб масжид, гьеб бакӀалъ аварагас рузман бараб Масжидул ЖумугӀатила жинде цӀарги буго, гьеб масжидалде хӀанчиги бугезеги буго, хай, гьеб бакӀалъ нилъеца дарс тун букӀана. Гьанже гьениса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рузманги бан вахъана къватӀиве Мадиналде. Гьанже гьагъа бакӀалъа уже Мадиналде щолеб бакӀалъа хоб букӀара, Мадиналде аскӀоб бугеб бакӀалъе дов, уже гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб жиндирго вараниялъул чӀолохъ жо биччан букӀанила тун. Аллагьас амру гьабун бугелъул холде, гъоб араб бакӀалъ чӀезе вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб чӀолохъ жоги биччан гьадин тӀад рекӀун букӀанила, авараг гьадин инаб букӀанила вараниги, гъобги букӀанила квараниса квегӀиса балагьулаго ина. Бану Салимил абулеб тухумалъ абунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гъура жаниса асхӀабзабацаха: «Я Аллагьасул Расулила, жедеда аскӀов чӀайила мун. Ай, мун жедеца цӀунизеги цӀунила, тӀадегӀанав жедеца мун гьенив, жедеда гъорлъ мун жедеца хьихьизе хьихьила, гъорлъ вукӀина мун жедеда», — абулабго гьаз. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьадин жалги, рагъухъабиги ругила жедеда гъорлъ балал, гьагъадилан цӀунараб бакӀалъги бугила жеде тухум бугеб бакӀалха. Гьедилан абун лъос, цогӀаги чи жедеде тӀаде гьединаб къуватги бугила жедеда гъорлъ тӀаде вачӀинеги, жедее цо зарал гьабизеги хӀинкъулилаха жедеда гъорлъ чӀайила, я Аллагьасул Расул. Аварагас абуна гъозе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеца бицунеб жоги лъикӀаб бугила, ай, гъозеги баркала кьунаха, нужеца гьединан абиялъул баркала буго, амма гьеб варани биччанте, биччанте варани, гьеблъи Аллагьасул рахъалъан амру буго, киб гьеб чӀезе кколебали. Велъанхъилаго, гьимулаго, гъозда квеш ккеларо духъ, Аллагьас нужеда баракат лъегила гъоздеги абун, гьагъадин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Анила гъобасаги варани, бачӀанила Бану Баядат ила абулеб гӀадамазул гъоб районха, гъозул цо гьитӀинаб гъов ругеб бакӀалъехун рачӀанила гъол, гьезги абунила гьединго гъоздеха: «Я Аллагьасул Расул, гьениб жедеда гъорлъ чӀайила, гьадин жедеца мун хьихьилила», гъоздеги абун гъодинго берцинанго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, биччанте варани, гьелъие амру буго Аллагьасул рахъалъан. Хадуб бачӀана, гъобаса ана Бану СагӀидат абулеб тухумалде, гьединан гъозги гьарана гьасде. Гъобго жо жаваб гъосиеги кьуна, биччанте гьаб варани, Аллагьасул рахъалъан амру буго гьалъие. Гьагъабаса ана цинги гьебго, гъобго, гъоб район ГӀади ибну Наджарил абулев гъоб жоялъул тухумалъул рукъзал ругеб бакӀалъехун гьенибехун ана, гьелги гьагъаб ГӀади ибну Наджар, гьезул гьеб тухум буго аварагасул инсуэмен ГӀабдулмутӀалибил эбелалъул гӀагарлъи букӀараб бакӀха. Нилъеца цебе бицун букӀараб гъов ГӀабдулмутӀалиб эбел гьаниса Мадиналдаса лъайкӀаре. Гьагъазул гӀагарлъи бугеб бакӀула ГӀади ибну Наджар. Гьенибе щванила. Гьезги гьединго гьаранила. Гьезги гьаранила, гъозги абунила, жалги дур кӀудияй эбелалъул гӀагарлъи буго, жехъе вачӀайила гьаниве, ай, цӀуниги кинабго тӀадегӀанлъиги букӀинила, цадахъ гӀагарлъиги бугила нилъер, цоги бакӀалъе унгела, я Аллагьасул Расул, гьедилан гьаранила гьазгиха. Жедедаса мун жедеда гъорлъ чӀезеха мустахӀикъал чагӀи цоги гьечӀила, нилъер цоцазда гӀагарлъи букӀиналъ. Гъозиеги жаваб кьуна гъобго, амру буго гьабун вараниялъе. Жинда бараб жо гьечӀила бичӀчӀинан аварагас гъоздаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Ана гьеб гьенисаги, гьеб гьезда асуселедилан инаго, гъодилан гъозе жавабги кьунха, гьаб гьале Бану Наджар аварагасул гьаб бабушкал гӀагарлъи, прабабушка хаяккулсул гӀагарлъи вугеб бакӀалъа инаго, гъозда гъолев гӀадамазда асуса дагьаб добегӀанги ун кӀусанила варани. КӀусанила гьезул гьеб цо, гьеб Бану Наджаразухъ гьезул гьеб районалдаха кӀусанила гьебги именно гьагъаб хӀанчи аварагасул машгид бугеб бакӀ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Машгид бугеб бакӀалъ цо риваяталда буго доб Бабу Салам букӀинаха гьаб, основной доб машгидалъул нуцӀа, гьеб нуцӀа бугеб бакӀалъ, хӀанчи доб машгидалъул нуцӀа бугеб гьеб бакӀалъ кӀусанила гьеб. Цоги риваяталда буго аварагасул минбар, хутӀба гьабизе тӀаде вахун вукӀараб минбар бугеб бакӀалъ кӀусанила гьеб. Цинги гьелебго гъоб Бану Малик бину Наджар, гъоб Наджар, гъоб тухумалъул цо кьибил буго, Бану Малик бину Наджарха, гьезул гьеб бакӀалъ чӀанилаха гьеб. Абу Айюбил Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьесулги нуцӀида аскӀобе кколанила гьеб. ХӀанчи машгид бугеб бакӀгиха, гьелда аскӀобго Абу Айюбил Ансариясул нуцӀаги букӀунха. Гьав Абу Айюбил Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьасул цӀар букӀанаха Халид бину Зайд. Халид, Зайдил вас Халид букӀана гьасул цӀар. Ан-Наджари ал-Ансари, гьеб Наджар тухумалдаса ансарияв, ал-Хазраджи, общий гъоб гъозул гъоб къабилаго хазраджиявха. Гьав, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀаб аварагасда цадахъ кинавниги гъазаваталдаги гӀахьаллъана, ГӀали асхӀабасда цадахъги уже хадув, ГӀали асхӀаб халифалъун вукӀараб мехалъ цо рагъал ккараб мехалъ, гъура ГӀали асхӀабасда цадахъ ВакъигӀатул Жамалил абулеб бакӀ рагъ ккараб, цинги гьебго рагъ Сиффинил абулеб бакӀ рагъ ккараб ГӀали асхӀабасул замандаха, цинги Нагьраван, гьеб лъабабго основной ГӀали асхӀабасул заманда ккараб рагъал рукӀараб бакӀ буго гьаб, гьенив ГӀали асхӀабасда цадахъги гӀахьаллъанила гьав Абу Айюбил Ансари. Хадув МугӀавиятида цадахъ, радияллагьу гӀангьуса цадахъ, Шамалда гьенивги гъазаваталда вукӀанила гьев Язид, МугӀавиятил вас Язидгун цадахъ, жеги гьав Язид халифалъун вукӀиндеха. Хадув гьав Абу Айюб ал-Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, накълулъана Къастантинияталда, ай гьаб Стамбулха хӀанчисеб. Стамбул бахъизе арав, добе гъазаваталъ арав гьадав шагьидлъана, доваго вукъунги вуго, гьадаб дозу дов варутавда цеве вукъунгила абулахъав. Гьебмехалъ гьазда хадув Валид бину ГӀабдулмалик халиф вукӀараб мехалъ бугин кколеб, гьебмехалъ дове гъазаваталъ арав дова шагьидлъанахъав. Доваго шагьидлъараб мехалъ амру гьабунила, гурвала Язидил заманалда, гьебмехалъ шагьидлъана дова. Амру гьабунила гъов дова шагьидлъараб мехалъ, вукъараб мехалъ, гъов вукъун гъовгун чуял усул хобалда тӀасан доре нахъе хьвадизаризеха, борхараб гъовши бокьинабизе, гъол капурзабазда усул хоб батунгуртӀизе, гъозо бухъунгуртӀизеха. Гъодилан гъоб асар тӀагӀин абунила гъозул, усул гъоб хобалъулха дова вукъизеги вукъун. Ну, кин бугониги хадуб гъозда лъаматилаха, гъодинав аварагасул асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, вукӀинги лъан, хадубги гьадаб доб Къастантинияталъул агьлу капурзабаца жидерго цо цӀад жо бачӀараб мехалъ, ракьалъе ккараб мехалъ гъосул хоб рагьулаанила. Гьаб хоб рагьараб мехалъ цӀад баланила гъозиеха. Гьагъал капурзабаца гьадлан хӀалтӀизабуна гьасул хобха, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьев вуго асхӀаб, гьеб аскӀоб, гьеб аварагасул вараниялда аскӀоб гьеб рукъги букӀаравха. Гьанчи гъоб, гъодин гъоба кӀусараб гъоб варани, гьагъаб бакӀалъ кӀусун букӀараб тӀаде бахъанила. ТӀадеги бахъун, гьагъаб кӀусун букӀарабсаги гӀемер цо рикӀкӀаде инчӀогун, дагьаб добегӀан анила гьабха. Цо гӀемер рикӀкӀаде инчӀогун аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьелъул гъоб чӀолохъ жо ккун вукӀанила. Хадуб нахъехун балагьанила, нахъ буссанила гьеб. Нахъехун гьадин балагьизабунго, кьуру нахъе буссун бачӀун, цӀидасан гьабго жибго тӀоцебе кӀусараб бакӀалъ гьаб кӀусанила варани, дагьаб цебегӀанги унха. Дагьаб цо шуршудизеги лъугьанила гъоб, шуршудизеги шуршудун, уже окончательно кӀусе кӀусун, уже бетӀер гӀодобги лъунила гъоб вараниялъ гьаб габурха, щекъерги жоги ракьалда лъун, уже табущун, уже кӀусанилаха чӀуро гъова. Гъобаги кӀусун, гьаракьги гьабунила цинги гьагъаб бакӀалъха гьаб вараниялъ. Гьебмехалъ рещтӀарабгила аят аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Дуца абе, я МухӀаммад авараг, БетӀергьан Аллагь, дуца дун рещтӀинаве баракатаб бакӀалъ. Мунги вуго гьеб баракатаб бакӀалъ рещтӀинавулезулги бищун лъикӀав. Гьеб аят рещтӀана гьеб бакӀалъ, цо гъолде тӀоритӀил гьабурабха, гъоб бакӀ баракат букӀин абураб бакӀалде тӀоритӀил гьабураб аят рещтӀанила. Гьаб аят аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъоцӀул такрар гьабунила гьеб бакӀалъ. Гъоб вахӀю бачӀун нилъеца бицараб гъоб захӀмалъи, бакӀлъи, гӀетӀ бай аварагасе тӀаде бачӀунеб кӀараб, гьагъаб жоги бачӀанила гьагъаб бакӀалъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, цин гъобги тӀаса анилаха. ТӀаса гъоб араб мехалъ аварагасги абунила, гьаб бакӀ буго, иншааллагь, жиндир чӀей букӀине бугеб бакӀал, жив рещтӀине вугеб бакӀал. Амру гьабуна аварагас уже вараниялдаса къай жиндирго рещтӀинабизе. Цоги риваяталда абулаго, Абу Айюбил Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гъос абуна: «Я Аллагьасул Расул, дуца дие изну кье, гьаб дур къай-матахӀ, гьаб вараниялдаса рещтӀинаб», дос изну кьунила гъосие. Изну кьураб мехалъ баччун гъобгун Абу Айюбил Ансари босун гъобасан жиндирго рокъоб лъунила, аскӀоблъа гъосул рокъобги. Гъоба лъунила. АсгӀад бин Зарарат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьавги вачӀанила, гьас вараниялъул чӀолохъ жоги ккунила, гъобги АсгӀадил рокъоб букӀанила аварагасул гьаб вараниха. Цоги риваяталда абулаго, гьаб вараниги Абу Айюбил Ансариясул рокъоб букӀанила, гьаб риваяталда АсгӀадил рокъоб букӀанилаги абулагоха. Абу Айюбил Ансариясдасан бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналде вачӀараб мехалъ, можоро реханила Мадиналъул агьлуялъ, лъихъ дагъув рещтӀина, лъица дов къабул гьавила жиндихъ. Цинги гьас абулебго, ай, жинде бачӀанила можороха. Гьедин жедеца рехун букӀанила можоро. Гьанже Ансариявли абураб мурадги Абу Айюбил Ансариясул именно лагъаб районха гьал ругел, гьаб Бану Наджарасул район, гьагъара ругел ансарияца букӀанила жедеца гьаб рехунха. Хадуб аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб Мадинаялъул хӀакъалъулъ гьениб уже рещтӀун хадусан, гъол ансариял, Мадиналъул кинабго агьлулъа хъуба жаниб чанго тухум бугелъулха, авсазулги хазаржазулги гъуда жанир чанго тухум. Бищун гъол ансариязул тухумаз гъоб рукъзал, бищун лъикӀал рукъзал ругила Бану Наджар, гьав авараг чӀараб районха. Гьенир ругел рукъзал, хадуб бугила Бану ГӀабдул Ашгьал, хадуб бугила Банул ХӀарис, хадуб бугила Бану СагӀидат. Гьел ункъабго тухум рехсана, цинги кинавниги ансариязул рукъзазулъги, гъол тухумазулъги лъикӀлъи бугила, абуна аварагас. Гьанже гьаб рагӀараб мехалъ СагӀд бин ГӀубадатида, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьавги кӀудияв асхӀабха СагӀд бин ГӀубадат, цо квеш ккараб гӀадин кканила гьасда гьабха, СагӀд бин ГӀубадатида. Ай, гьаб СагӀд бин ГӀубадатил тухум буго ункъабилеб рехсараб тухум, Бану СагӀидатха аварагас рехсараб тухум. Ос абунила, ай, жал нилъер гъоб даражаха аварагас рехсон ункъалул кканила жалха. Ункъал рехсана жавла абунила гьас СагӀд ибн ГӀубадатица. Жинхъе цо хӀама къачӀайила жо аварагасухъе ина жинца гьелъул хӀакъалъулъ бицине гъосиеха. Цо гъоб квешги ккун ина вугила жо гъосухъе бицине, жеде тухум ункъалул щалел рехсараб кканха. Жиндирго яцалъул вас Сагьл гьев данчӀванила гъосда, гъодилан инаго кӀалъанила гьасде, гъосги абунила: «Мун инайищила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гьесул рагӀи нахъ чӀвазе, гьесул рагӀиялде данде жо абизе, гьев аварагасда щила лъалеб, дуда щила лъалеб лъикӀха», гьедин абунила гъос. Дуе гӀоларищила аварагас ункъабилелги нилъер гьаб тухум рехсеха. Гъодин абида дав, цинги СагӀд ибн ГӀубадатица танилаха, ай бичӀчӀанила СагӀд ибн ГӀубадатида жинцаго гьабизехъинги, цо лъикӀаб жо гурелъиха. Гьедилан абунила гъос. Гьанже гьев авараг гьенив, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уже гьенив чӀараб мехалъ, гъол гъаравашал рахъанила къватӀире, гьеб Бану Наджар гьеб тухумалъул, гъол жалги росун, гъол цо къали, гьитӀинаб гъол къалиги босун, гъобги кьабулаго, гъол нашидалги ахӀулагоха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезде данде вачӀанила, гъозги абунила, гьасги абунила гъозде рохиялъ, гъоб загьир гьабун, гъоб жедего гъоба цо бетен гьабулаха авараг вачӀиналъул. Рохел гьабула. Нужее жив вокьулевщил абуна аварагас гъозде, гъоз абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, вокьулила мун. Гьазги аварагас абуна цинги, Аллагьас гьаги жинде нужги рокьулилаха. Гьедилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозде. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоб къай ун бугелъул Абу Айюбил Ансарияс, гьеб рокъовги Абу Айюбил Ансарияс рокъов рещтӀанила авараг. Гъовги рещтӀунаго, аварагасги абунила, чи вукӀине ккола жиндирго къай бугеб бакӀалъ. Абу Айюбил Ансарияс гъосул къай аварагасул жиндирго рокъобелъа ун букӀараб. Гьединан Абу Айюбил Ансариясул рещтӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъозецин абунила, нужер рукъзахъ гьаб жив чӀараб ракьалде, жив гьаб жиндир варани чӀараб ракьалде бищун гӀагараб рукъ лъилила бугеб. Абу Айюб ал-Ансарияс абуна, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жиндир рукъ бугила, я Аллагьасул Расул, жинца дур къайги жиндирго рокъоб рещтӀинабунила. Гьаб цинги аварагасул гьаб рагӀиги мисаллъун анила, ай, чи жиндирго къай бугеб бакӀалъ вукӀине ккола, рещтӀине ккола абураб рагӀиха. Гьединан гьенив рещтӀанила, гъудилан Абу Айюб ал-Ансарияс абида аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун айила жинде цо хӀухь бахъизе, цо отдых гьабизе бакӀал хӀадурейила. Анила Абу Айюб ал-Ансари, вачӀанила, жинца хӀадуранила, я Аллагьасул Расул, вахъайила, айилаха. Гьанчи рещтӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Айюб ал-Ансарияс рокъов, гъосдаго цадахъ Зайд ибн ХӀарисатги, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьевги рещтӀанилаха гьенив. Гьанчи гьенив уже чӀун хадусан гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо къоялъ инав вукӀанила, цоги риваят буго абула, гьениве вачӀинагоги ха жиги Абу Айюб ал-Ансариясул рещтӀиналдего, гъов ГӀабдулла бин Убай, мунафикъзабазул, хадуб нилъесул гӀемер бачӀине батилан бицен, мунафикъзабазул бетӀер вукӀарав гьав, кутакалда аварагасде зарал гьабула, исламалъе зарал гьабула вукӀаравха. Гьев ГӀабдулла бин Убайил гъове анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьевги вугоанила кӀусун. Аварагасе бокьун кӀана гъосухъ рещтӀине. Гьав ГӀабдулла бин Убайхъа. ГӀабдулла бин Убайца абуна гьасде, мун айила, мун жинхъ рещтӀунгела, мун айила, мунго гьанив ахӀаразде аскӀове. Гьезда аскӀов рещтӀайила мун. Цинги гъов СагӀд бин ГӀубадат, радияллагьу гӀангьу, гьас абунила аварагасде, я Аллагьасул Расул, гьес цо абураб жо рекӀелъе биччагела, цо квеш ккогелаха дуда. Мун вачӀанила жедехъе тӀаде, ай, каказул данде кканила гьеб заман мун гьаниве вачӀин, хазражазе бокьун букӀанила гьев жедедаго тӀад ханлъун тезеха. Гьав ГӀабдулла бин Убай. Гъуцинги авараг гьанивеги вачӀун, гъоб ханлъиги щвечӀогун, гъолъ гьабураб жо буго кинабниги зарал гъосха. Хадуб, гьагъаб ханлъи цӀидасанги жинца гьеб жинхъего тӀалаб гьабичӀогун толарила кӀиамуха. Гьел цо гьедилан бугеб жо бугил гьебха, гьесулха. Цинги цо къоялъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, я Аллагьасул Расулила, мун гьев ГӀабдуллагьихъе унеанила, гьесул цо ракӀ гӀодове биччазабизе, гьеб рес букӀанила цо гьев исламалде вачӀине сабаблъун букӀине, гьевги гьесда нахъе лъараб гьесул къавмги жеги исламалде бачӀинчӀебха, гъобго нифакъ гьесул рекӀелъа ине бегьулаанила, мун гьесухъе унеанила. Авараг анила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рекӀун хӀамалдагун, гъосаго цо бусурбабиги анила гьесухъеха ГӀабдуллахъе. Авараг гьесухъе вачӀараб мехалъ гьас абунила, айила жинда аскӀосайила, цо хъачӀха абунила гьав ГӀабдуллаца гьасде, дуца жинде дур гьеб хӀамаялъул махӀалъ жинде зарал гьабунила абунила гьас аварагасеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Гъов вукӀарав ансарияв цояс абунила цинги, Аллагьас гьаги гьев аварагасул гьеб хӀамил махӀ бугила дур махӀалдасаги лъикӀаб ГӀабдулладеха. Цинги ГӀабдуллада нахъе лъаразулги цоясул ццин бахъун, гьасде рикӀкӀваразде лъугьанила, цинги асхӀабзабазулги ццин бахъун, гьагъадилан уже цоцазда тӀилал кьабизе рагъезе лъугьанила гьалха. Гьав хьитаца, квераца, тӀилаца цоцалъ чӀанила гьаб бакӀалъалха. Гьебмехалъ рещтӀараб бугила аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Гьанже дол загьиралда жал ислам босунел ругел чагӀигилъаха гъосул мунафикъзабиха, жедеца кӀалалъ жал ислам босарав абулел, гъоса нахъе лъарал гъодинабгулъа кинабго рукӀар мунафикъзабиха. Гьениб буго Аллагьас абула цинги кӀиго къокъа бусурбабазул, муъминзабазул цоцалъ речӀчӀараб мехалъ, рагъараб мехалъ гьезда гьоркьоб нужеца сулхӀ гьабе, маслахӀат гьабе. Гьеб аят рещтӀанила гьеб бакӀалъха. Цоги абулабго, гьебго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев ГӀабдуллада уже гьенив вачӀун, авараг гьенив вугеб мехалъ ГӀабдуллада аскӀосан инаго ГӀабдулла бин Убайдаха. Гьевги цо къокъалда гъорлъ вукӀанила, гьеб мехаца тӀаде гъо авараг вачӀун вихьараб мехаца аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъозде гъоб жамагӀаталде. Гьав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀун гьанибеккун гьаб нилъер халкъ къосин абунилаха. Гьанже ГӀабдуллагьил вас, гьасеги ГӀабдулла цӀар, гьас ислам букӀан босун, гьав унго-унго аварагасул асхӀаб вукӀана, гьав ГӀабдулла мунафикъасул бетӀерасул васха. Гъоло гъосул иманалъул къувалъиялъ, аварагасдаги Аллагьасдаги гъосул иманалъулги къувалъиялъ, гъоб жо рагӀанила гъоб инсуца абула аварагасдеха, гьас халкъ къосин абунила абураб жо, вачӀанила аварагасухъе гьав ГӀабдулла бин Убайил вас, гьав асхӀабха, радияллагьу гӀангьу, гьасде тӀоцебе ХӀубаб букӀана ккола цӀар. Цинги аварагас хисараб буго гьасде ГӀабдуллагьила цӀар лъурабха, гьав мунафикъасул бетӀерасул васха, ГӀабдулла, радияллагьу гӀангьу. Гъос изну гьарайила аварагасухъа: «Я Бичасул авараг, гьав жиндир эмен мунафикъ вуго, гьадинав жо гьас абулаги руго, исламалъе заралги гьабуго, жинде изну кье гьесул бетӀерги къотӀун духъе вачӀине». Аварагас гъосде абуна: «Гьабугейила, дуца дур кинав эмен ватаниги, гьев инсудехун дуца мун лъикӀ вукӀайила», гьединан абунила гъосха. Гьев ГӀабдулла бин Убайги живгоги цо кутакалда берцинаб гьумералъул, къаркъалалъул чи вукӀанила, цо вицатал здоровый чиги вукӀанила, цӀакъ пасихӀаб мацӀугев чиги вукӀанила гьев. Къуръаналда Аллагьас абулав вугев, гьесул хӀакъалъулъ бугилаб аятги аварагас нуха абулаб бугеха: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم». Гьаниб множественное числода абулаб буго, нужер дуда гьел рихьараб мехаца, гьезул гьеб черх, берцинаб черхалъ мун гӀажаиблъизавузе гьавулила мунила абураб аят, гьаниб именно множественное числода именно цохӀо гьав ГӀабдуллагьил хӀакъалъ бугила гьаб, гъоб множественное число хӀалтӀизабиги бугила гьаниб аятал жаниб, халкъ нахъвилълъунев чи гьав вукӀиналъ. Гьединан гьаб именно гъодинаб гьасул берцинаб къаркъалалъул чи гьав вукӀанила, пасихӀаб къаркъала нахъе гӀадамал рилълъуневла абураб гьаб магӀна бугила именно гьасул хӀакъалъулъ Аллагьас аварагасде абурабха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Гьанже Абу Айюб ал-Ансариясул рокъов, радияллагьу тагӀала гӀангьу, РабигӀул-аввал букӀанха нилъеца бицараб, Мадиналде авараг вачӀарав, гьагъалдаса хадусеб соналъул сафар моцӀалде щвезегӀан гьенив вукӀанила гьев, авараг Абу Айюб ал-Ансарияс рокъовха. Гъоб, ай, гъоб машгид, гъоб машгидалда сверун жиндирго руччабазе рукъзал жо кинабго жо бан лъугӀинаха. Ай, гьага-шагарго 12-гӀанасеб моцӀ, 11 моцӀ, 12 абулеб моцӀалъ почти цо сон гӀамица вукӀанила Абу Айюб ал-Ансарияс рокъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги риваяталда абулаб буго, анкьго моцӀалъ вукӀанила. Гьеб машгидги гьеб кинабго бан лъугӀинаха. Гьанже добаса гьедиланго, Къубаялдаса, доб нилъеца бицун ГӀамр бин ГӀавфил абулеб, доб тухум доб Къубаялда бугеб гьазул, авсазулги хазражазулги. Доваса авараг гьаниве Мадиналде вачӀинаго асхӀабзабиги рачӀинаха дураса цадахъ. Мугьажируналха, гьижра гьабун рачӀарал асхӀабзаби. Гьагъазул хӀакъалъулъги цоцалъ къеценданила ансариял, ай, гьав жинхъ рещтӀинев вуго, гьас, гьав жинда аскӀов вукӀинев вуголаги амуха, цоцахъе рахъ гьарунила мугьажируналха гъоз. Гьагъаб бакӀалъги гъоз гьагъаб гъожо гьабуна, можоро реханила. Можоро реханила, щивав гьагъадла можоро бачӀа-бачӀарав гьагъадилан, гъолги къабул гьарунилаха мугьажирунала ансараца, кутакаб къагӀидалъха, жидерго боцӀи-мал бикьун, кинабниги жоха, кинабниги жоялъулъ гӀахьал гьарунила гъол, хӀатта кӀиго-лъабго чӀужу йикӀарал ансарияца цояй чӀужуялда цӀарги тӀамун гьагъай чӀужуцинха гьасе, мугьажирунасе ячине, доба кинаб жо тун къватӀир рахъаралъа хор рукӀарал. Гьедилан къабул гьарунила гъозулха, мугьажируналха. Гьанже гьаб аварагасул варани чӀараб бакӀал. Гьанже гьаб машгид базе бугеб бакӀалъи доб. Нилъеца цебе бицараб, гъов МусгӀаб бин ГӀумайр, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас жеги жуго Маккаялда вугеб мехалъ Мадиналде витӀарав, гьеб мехалъ гъоз тӀоцебе гъоба рузманги бараб. Гъолего АсгӀад бин Зарарат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гъос жамагӀатги бакӀарун. Лагъа бакӀал, именно гьагъа варани чӀараб, гьагъа аварагас машгид базе бугеб бакӀал букӀанила Сагьлги Сугьайлги рукӀиго ятимасул ракь, жаниб чамарсак бакъвазабулеб. Гьазул отдельно букӀунеб кӀунха чамарсак бакъвазабулеб, цоги пихъгиха бакъвазабулеб бакӀал. Гьанже гьагъаб общий гьагъаб ракьалда гьагъаб бакӀал цо гьитӀинаб бакӀалъ гьавго гъушуас. АсгӀад бин Зараратица букӀун буго гьаб гӀадамал ракӀ машгид гӀадаб жух машгидха бан гьитӀинаб машгид гъол ансариял гъура жанир ракӀаризе бараб бакӀ букӀун буго гьагъаб бакӀалъ. Общий уже аварагас полностью гьагъаб бакӀалъ машгид балеб мехалъ гьагъаб гьитӀинаб гьав АсгӀад бин Зараратица бараб машгид гъобги жанибе баччанилаха аварагас машгидалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи жеги гьаб машгид балелде, гьанчи АсгӀад бин Зарараца бараб гьаб гьитӀинаб машгидалъ жаниб Абу Айюб ал-Ансарияс рокъов вугеб мехалъ гьаб жаниб аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, как баланила. Зайд ибн Сабитил эбелалъ абула буго, жинда АсгӀад бин Зарарат вихьанила авараг жеги Мадиналде вачӀинелде гӀадамалгун цадахъ щуябго как гьениб бала. АсгӀад бин Зарарат, гьединго МусгӀаб бин ГӀумайргиха, нилъеца цебе бицараб. Гьеб машгид гьеб бакӀалъха. Гьеб бакӀалъ цинги гъоб рузманалдаги ракӀаруланила гъол, ай гьеб букӀанила гьеб ракь, общий кӀудияб гьеб ракь, гьев Сагьлги Сугьайлгила абурав кӀиго ятимасул. Гьеб бакӀалъ букӀанила гъоз гьаб гьитӀинаб машгид банха. Хадубги гьалъ абулеб буго, авараг гьенив Мадиналде вачӀина, жинда авараг вихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьениб гьеб как бала, хадуб уже аварагас цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб машгид банила общий гьеб кинабго гьеб ракь, гьеб ятимзабазул гьеб ракьалдаха, гьеб бакӀалъ гьелде жанибе цинги лъугьанилаха, кканила гьеб АсгӀад бин Зараратица бараб машгидха. Анчи, уже гъоб машгид базе ният ккараб мехаца АсгӀад бин Зараратиде гьарана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьагъаб ракь, гьагъаб кӀиявго ятимасул бакӀал бичизе. Гьеб ракьалда жаниб гьаб гьитӀинаб машгидги унеб кӀарабха. Гьанчи гьасде гьариялъул бугила, гъо Сагьлги Сугьайлги кӀиявго ятим, ай, гьав вукӀанила гъосул гъозухъ балагъалавулев чи, гьав АсгӀад бин Зараратха. Ну, цоги риваяталда абулаго, Абу Айюб ал-Ансари вукӀанила. Цоги риваяталда абулаго, МугӀаз бин ГӀафра илавур асхӀаб вукӀанила. Кин вукӀунгиха, цо гуро цояв, гьедилан гьаранила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бакӀал бичизе, гьеб бакӀалха. Гьанчи гъо ятимзаби, ну, гьаб ятимзабилан хӀалтӀизаби, гъоб гьитӀинаб къодаса ятим рукӀилал цӀар араб жо букӀана, гъоб гьеб мехаца уже балугълъиялда рахарал рукӀана, балугълъиялда вахарав чияс ятимила абуларо. Эбел-эмен гъосул гьечӀоянгиха. Ятимила абула, бесдалавила абула балугълъиялда вахинчӀо жиндир эмен хварав чиясде. Эбел хвараги гуребха, эмен хварав чиясде абула ятимил. Гъоб гъодлан битлъун букӀанила гьазде гъоб ятимила абулебха. Гъодин гъоб бичейила абураб мехаца, гъоз абунила: «Я Бичасул авараг, гьеб жедеца гьадинго кьелила дуе». Аварагас абунила: «Кьогейила. Гьеб жинца нужехъа бичун босизе бугила». Бичун босанилеб 10 динаралъухъ, меседил гъо монетаха 10 динаралъухъ гьеб бакӀал бичун босанила, гьелъухъе меседилеб 10 динарги Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, кьунила. Гьеб бакӀалха, полностью гьагъаб бакӀал бичун босиха. Цоги риваяталда абуго, я гьав АсгӀад бин Зараратица, ялъуни Абу Айюб ал-Ансарияс, ялъуни МугӀаз бин ГӀафраица. Гьез кьунила цоги бакӀалъа ракь гьев кӀиявго ятимасеха гьелъухъ. Гъоз гъоб кигӀан гьадин чӀобого кього аварагас босичӀилав чӀобогоха. Гьадилан босанила гъоб. Гьанчи гъоб босараб мехалъ общий кӀудияб ракьлъи доб букӀараб. КӀудияб ракь гъоба жанир, гъоб жагьилияб заманалъго хварал капурзабазул хобалги рукӀанила гъора. Гьагъаб бакӀалъ аварагас босараб бакӀалъ гьел хобалги рухъанила. Гьел рукьиги гьениса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги бакӀалъ россе амру гьабунила, цоги бакӀалъ росейила гьенисаха. Гьел цоги гъутӀби, чамасдакалъ гъутӀбиги рукӀанила гьенир жанир, гьелги къотӀанила, гьал донкӀалжалги рукӀанила, гьелги ритӀизарула, цоги гъоб гъаркъадила абулеб гъутӀбиги рукӀанила гьенир. Гьанже гъаркъадила гъветӀ рагӀуна, шажаратул ягьудилаги абулеб буго гьелде, жугьутӀазул гъветӀила. Гъов ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, ахир заманалда, ахиралда дуниялалда рещтӀараб мехаца, гъов Дажалгун ГӀиса аварагги Магьди имамги рагъулеб мехаца, Дажалил къокъаги гьел жугьутӀалги цоги-цогиялги, хасго жугьутӀал рукӀине ругелъул. Кинаб гъотӀода гъо нахъа рахчаниги, гъоб гъотӀоца гъветӀ кӀалъазе бугила ГӀиса аварагасде, жинда нахъа бугила гьав жугьутӀав вахчунха, лаб гъветӀ хутӀизегӀан, гьаб гъаркъадила гъветӀ хутӀизегӀанха. Гьаб цо сураталдаги, гьаб цо нилъер цо гогамалъ гъветӀалда релълъараб цо хъарахъ гьадаб гьадин цо гӀатӀид бачӀун гъветӀ буха. Гьаниб бугеб цӀаралда рекъон цо балараб мехацаха. Гьеле гьеб гъветӀгиха, гьелъ хутӀизегӀан, гьелъ абизе гьечӀила нахъа вахчарав жугьутӀав жинда нахъа вахчун вугилаха. Гьеле гьел гъутӀбиги рукӀанила гьенир, гьелги рахъанила гьенисаха. Гьелги гьелдасаги бацӀцӀад гьабунила, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабунила кирпич хӀадуризе, къотӀизеха хӀащул, кирпич гьабизе ва машгид узе базеха. Гьанчи гъоло нилъеца цебе бицараб гьагъабго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀалъе гамачӀлъуна жинцагоцин, гъоб Къубаалда гӀадаб риваят буго гьанибги, цинги Абу Бакр асхӀабасде абуна, жиндир гамачӀалда аскӀоб дуцаги лъе, хадуб ГӀумар асхӀабасде абуна, Абу Бакр асхӀабас гамачӀалда аскӀоб дуцаги лъе, кьучӀалъе гамачӀ ГӀусман асхӀабасдеги абуна гьаниб. Гьадилан абуна гьаниб, гьаниб цинги Ибну ХӀиббаница, рахӀимагьуллагьу тагӀалас бицунабго гьаб хӀадис, гьаб гьадинан лъура мехаца, аварагас абуна гъоза лъезеги абун, гьав ругила жинда хадур рукӀинагила халифзаби. Гьединаб абунила гьасха. Имам ХӀакимицаги абулабго, гьелъул хӀакъалъулъ гьеб хӀадис, кьучӀаб хӀадисги бугила абулабго имам ХӀакимицаха. Гьединаб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб лъезеги абунха. Хадуб гӀадамадеги абун уже, кьучӀалъе гамачӀ нужеца лъейила гӀадамадеги абуна, анчи кьучӀ борхизабунила аб лъабго зирагӀ, аб лъабго локаталъул расстояние, метраги бащдабги баккулха. ГӀага-шагарго гьедайла цинги дальше общибалъуги гьабунилаха. Гьаб кирпичги лъунила. Ну, цоги риваят буго, гьебго гамачӀ гьитӀин букӀанила, метраги бащдабги букӀинчӀилаха, гӀодобе гӀинсанго гьаб, именно гъоб, жибго гьаб кирпич лъунил, хӀашу кирпичха. Гьедин абулеб риваятги буго. Цоги, гьелъул хӀакъалъулъ цинги бачӀунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьеб машгид балеб мехалъ абунила, тӀох жинде гьабе гьелъул Муса аварагасул букӀараб гӀадилан. Ай Муса аварагасул букӀараб гӀадилан, гьанже гьелъул магӀна бугила гьелъул гьаниб гьаб Муса аварагасул абурасде цӀехараб мехалъ, Муса аварагасул тӀох кинаб букӀараб, Бичасул аварагил абураб мехалъ, тӀохда гъоб муцӀиялъул гъужалха, гъобги букӀанила гъосул тӀохалда, гъосул Муса аварагасул, цо риваяталда абулго бетӀералда бащата борхат гьечӀеб, бетӀер тӀад хъвалеб букӀанила тӀохха. Ялъуни Муса аварагас квер борхараб мехалъ гъоб тӀохалда гъвалаанила. Гьединаб гьабела жиндеги гъощибила абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Амма гьаниб цинги Муса аварагасул жибго рост кигӀанасеб букӀарабали, кӀиго батӀаяб риваят буго гьаниб бачӀина, цо абулабго Муса аварагасул рост букӀанила, жибго аварагасе абулабго гьаниб жинде тӀох гьабе, Муса аварагасул букӀараб гӀадинаб гъосул бетӀер хъвалеб букӀараб, ялъуни гъосул борхида квер хъвалеб букӀараб, ай 7 зирагӀалъ борхи. 7 зирагӀ, 3 метрги бащдабги гӀанасеб жо баккулаха борхалъи. Цо риваяталда буго гьедигӀанасеб борхатав вукӀана Муса авараг, 7 зирагӀха, 3 метр бащдабги букӀана Муса аварагасул борхалъи, цоги риваяталда буго 40 зирагӀ букӀана Муса аварагасул борхалъи. 40 зирагӀ абураб мехалъ около гӀага-шагарго 20 гӀанасеб метрха букӀанила Муса аварагасул къаркъалалъ борхалъиха. Гьедин абулго гьаб риваяталда рекъон цебе 7 зирагӀалъ борханила аварагасул машгидха, гьеб 3 метрги бащдалъгиха. Гьедилан гъощиб гьабунила. Гьабунила гьанже тӀохги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, доб хӀащ тӀохда гьабураб цо гьитӀинаб хъал букӀанила аварагас гьабун, доб муцӀиялъул гъужалги, гъоб пальмаялъул гӀаркьалабиги лъун цо дагьаб цинги тӀаде гьитӀинаб слой цо хӀащулги букӀанила тӀохда гьабун, цо цӀад балеб мехалъ цӀадцин кколаребха. Гьанже гъоб цӀад бараб мехалъ дубас гъоб гӀек чвахун, гъоб машгид аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жанис гъоб хӀащул цӀоланила. Гьанже асхӀабзабаца абунила гъосде: «Я Бичасул авараг, нилъеца цо бицат хӀащ давайила гьабизе гьеб тӀохдаха, гьеб цӀад жаниб бачӀунгутӀизе», гъос абунила цинги, жинде Муса аварагасул гӀадинаб тӀох тейила жиндирха. Гъодинаб букӀана Муса аварагасул тӀохха. Гъодин цо бицатабги гьечӀеб, гъобго муцӀиялъул, пальмабазул гъветӀалъулха. Авараг цевеса инегӀан накъулъизегӀан гьединаб букӀанилеб. Гьанже гьеб машгид балеб мехалъ кинавниги хӀалтӀизеги хӀалтӀанха бусурбаби. Мугьажируналги хӀалтӀана, ансариялги хӀалтӀана, живго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀалтӀулав вукӀана гьенив гъозул гъира багъаризабизе, гъира букӀин гъозул хӀалтӀизе. Гьедин хӀадисалда абулго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъугьанила, вукӀанила баччула гьаб кирпич гъобе, жиндирго гьаб квалчӀанибги лъун, цо риваяталда, цоги риваяталда гьаб гъажи бетӀералдаги лъунха, гьадилан хӀурулъанги вахъун вукӀана гьаб, керенги киса-кибего ретӀел хӀурулъан вахъун вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀалтӀулаго. Гъоб байталги цӀалула вукӀана аварагас гъоб кирпичал раччулаго: «هذا الحمال لا حمال خيبر، هذا أبر ربنا وأطهر». Доб Хайбаралъул агьлу жугьутӀазул доб бакӀалха кутакалда ва гьеб бакӀалъ бищун лъикӀаб чамарсак букӀунгоха доба. Добаса баччулеб чамарсакалдасаги лъикӀаб бугила гьаб нилъеца гьабулеб бугеб жоха, гьаб машгид байха, абунила аварагас, я БетӀергьан Аллагьилаха, гьединан, гьединаб магӀна бугел байталги цӀалуго вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги хадуб дугӀаги гьабулаго: «Я БетӀергьан Аллагь, хӀакъикъаталдаги ажру, гьаб жедеда бихьулебщинаб гъиналъухъе жоги, унго-унгояб ажру, тӀадегӀанабги лъикӀабги ажру, ахираталда щолеб ажру буго, мун ансариядаги мугьажирадаги гурхӀа». Гьединан гьеб дугӀаги гьабулаго рукӀанил гьел, гъощиб гьабула, хӀалтӀулаха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, жакъа гьаниб телаха дарс.